Paushedi Yumpum Oiba Maru Pau Khara update Taujari. Kendra Humpugi final electoral roll fongkhre. Nupa elector dagi nupi elector na lisingya kay mga sama gum ragani toy hele. Kendra Humpugi Mari Leda electoral registration officer ERO sinanga si Kendra singe final electoral roll fongkhre. Nupa elector dagi nupi elector na lisingya kay mga sama gum ragani toy hele. Hirambasiga Mari Leda nga si Lampel Fatal Labor CEO ki office conference holder pangthokhiba pawmising unaba amada Joint Chief Electoral Officer Ramananda Nongmai kapam na aikibada ngasi phongkiba final electoral roll sing asi COVID-19 pandemic manungda haukiba November 13 tagi December 10 mga phawwa sathagiba akhanaba summary revision program ki matung inna phongkibane electoral roll asigi matung inna Manipurda elector lakh taraga mapal lising yakai ga nipan sunna bharfuga tarit laibagi manungda nupi elector na lakh mapal lising yakai ga mathoi chamri sukna mapanne aduga nupi elector na lakh tara lising taru samga bharfuga mathoine loina na third gender na bharfudara tarit ne ahan boy na ngasi phonglib electoral rule asi nupi elector na nupa elector dagi lising yakai mga sama gumragan dithoi hele campaign adura form taruk ta punna elector lising yakai samga yakai ga humtoi na claim torkhibagi manungda elector lising ni fuga tarit chahum subna ama verification torapa matungda admit tawkhe atopa elector lising taraga mathoi charipa yakai mga objection lakhe madugi manungda elector lising tara mathoi subna ni fuga ni thoige objection ki aba pighe loina na punna elector lising tara mathoi subna taraga mathoi na laikidaba laifam hongkiba amade hanjanba yarum bana baram oiduna elector roll dagi lokthokhe state asida punna polling station lising ani chanipan marfudra mari leibagi manungda polling station chatruk subna anina arvan aduga polling station lising ani chani marfudra ni thoina rural gine state asigi oina elector lising lakh taraga mapal lising yakai gani pan subna marfuga taret leibagi manungda elector lakh taraga mapal lising yakai ga taret chatruk marfudra ni thoike electors photo identity card evic sab Leikhre saida sida election commission of India gi maikei dagi tha asigi kun mangada pangthok kadurbat national voters day numita evic electronic form launch tawragani haike magna makha tara duda misam yam amade political party singi mihutchingna final photo electoral roll asi electoral registration officer assistant electoral registration officer amade vote 11 officer singi khudang dagi yengba yaragane loinana chief electoral officer Manipur gi website www.ceomanipur.nic.in dagi khangba yagane haike ngasi gi pawmising unaba atuda Manipur gi CEO and angang jau amadi L Sujata Devi su saruya khe maragashida chief minister na kamjong da project ke sangakhre project kana urep yung tamkhre January 13 school amasung college hangnaba cabinet mifmna Lepnakhre Manipur laigak na paikhalakliba go to hill mission ki sarukam oina gasi chief minister N Perena luching ba council of ministers sing MLA sing na kamjong da satuna project ke sangakhre project kana urep yung tamkhre Kamjong district headquarter the cabinet mifam su pangthoktuna lagliba January 13 school amade college sing hanganaba Lepnakhre Kingfisher Airlines ke staff hoiramba ama court na masin hangkhre ngasi dagi na sahi ni palong gi mamang January taraga mathoi lising ani taraga humdagi nungthil da matamadu the Imphal West District Police tat heram kiba Special Intelligence Unit SIU gi officer in charge inspector K Ranjit na losing ba team amana Imphal airport tagi yamlaba illegal drugs sing phagat kiba case ki sathargliba while the Kingfisher Airlines ta thabak toramba Mioi amak statement court Leikhre asiba hakchang amalairamle City Police Station ke manung chanba uripok nakal gi flyover makhadenupa ama ngasi ayuk siraga lairamle ayuki pung tararom taba phawda flyover ki makharom da khajin ba manung ki hangba atuda nupa ama Kampor blanket amara kopsilaga leng dana asum laibadagi Mioi kharna sangduna phi haidola kai henglubada nupa adu siraka leirambane laikidaba haksang atu masak maming chapchana khangba ngamdre masapai masam mayai orapna sange kulai kusuni nupa adu sahi ni fudagi sahi yangkai fawbagi manung laiba lengne mak ingbadagi siba oramba yai haina miyamna thajanare nupa aduna siraga leiramliba mapa adu flyover gi yotna khajin ba manung adu gi kai changna daba area ni haire Mafama the city police amadi forensic science ki mobile unit ki kangbusu laktuna kumna yengsilaga
yangchilaba matung asiba haksang adu masa khangdoknaba amadi postmortem tawnaba kinaba police na lokhalaga rims ki mokta thamkhre takala maromda pokso court na Chahi kungi fdok pikhre hauki balising ani taraga tarukta Uttar Pradesh ki Manipur district ta piklipi Nupimacha ama Namduna Ejjat Manghnkhiba ki maranda special pokso court amana Mioi ani Chahi kungi fdok pikhre special judge nidhina garang Pandal amasung druba ko Mioi ani ado protection of children from sexual offences pokso act amadi IPC ki mari lena ba section singi makada mara leire aina lakthoke court na makoi ani bu Chahi kun ki fadok piba ki mathak lupa lising kun gi fine chu tauke hariba fine ki senfam asi gi chada humdra manga victim oi ripin piba adu da pinena ba special judge na khangan khe prosecution ki matung ina bada matu da Chahi taraga humdoi khak tangari pin Nupimacha adu hauki belising ani taraga taruk ki me tareta district siki Bewar police station ki panuk chana leiba mafam amada Namduna Ejjat Manghnkhiba ne mayumda laba matung Nupimacha aduna thaudok adu mahaki mamada tambadage mamana police ta thangalakhiba wakat ta jumpham oiraga case asi lokat khibani ana su prosecution na phangdokle atopa yamna nungaitaba accident amagi thaudok amada Mioi taraga mathoi chire manga sokle Karnataka ki Dharwad district ngasi tempo amaga truck amaga thongkaina bada Mioi taraga mathoi sigibaga loinana atopa magana sokle ana police na phangdokre police official amana phangdok matuk ina thaudok adu ngasi ayuk Dharwad district ki Itiga de khunmanak ta thokibane truck amaga thongkaina badu da tempo adu da tawlak Mioi taraga mathoi Khudkta siki ana phangdok lotona magna haike Leikhre drabasing adu ki manung da nupi mapan jawre Magna ki thaudok tu da truck adu ki driver jauna atopa Mioi magana sokpadagi manak nakpada leiba hospital amada pukhre tempo adu da tolakhiba Mioi sing adu ayambana Lepnakhre district dagini ainasu magna phangdokle West Bengal da MLA ni fuga mathoi BJP da Chongsinnanaba sem saduna leire Bijya Bhargia West Bengal ki Mamta Banerjee government chokaliba MLA ni fuga mathoi BJP da Chongsinnanaba sem saduna leire aina BJP ki general secretary Kailash Bijya Bhargia ngasi claim tawkhre West Bengal ki Assembly Mikhal Lakliba March April da pangthoklaba yai thajari bani amasung Mikhal sida state ki Trinamool Congress government inthunaba pandam thamli bane ma ki hometown oiriba Indore da pawmi sing da wa ngangladona Bijya Bhargia haike BJP da yawba pamba MLA ni fuba ka mathoi ki list ma aingon da leire karigumba ayakna legislature sing ase BJP da lauksin batarabadi Mamta government turagane adubu kanaba party sida lauksin gadage amasung kanaba lauksin loidage aibadu makhoi ni yengsil aina BJP lusingba asina phangdokhe magna haiki legislature sing asigi marakta athiba michat laibe singde lauksin thanaba makhoi na warip lore West Bengal da hingsa ki politics sathari amade BJP ki cadre sing da attack tawri aina su magna maral sikhe aroiba da content sing asigi maroiba pau khara asiba pau damjariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yang biri bapun mukwa thagasari channel asin adom da kanarabadi subscribe to with representing subscribe to wir maloinana like and share to so ka bigano punamakpo abakana thagasari